tänane füüsikatund. Nii, füüsikapõhikursus. Ja lähme siit kohe magnetismi juurde. Magnetväljad ja asjad. Aga mis kasu on teooriast, kui sellele ei järgne praktikat? Nii et mida me siis just õpitud teadmistega teha saame? Natukene tühi patarei, kuskilt leidsin. Siis käisin Oomi poes, ostsin magnetit. Näed. Väga hea. Ja tüki traati. Vask traat. Just painutasin. Ja mida sellega huvitavalt teha saab? Ühe käega on hästi raske seda näidata, aga võib-olla kuidagi saab. Nii. Saab aru, mida ma tahan teile näidata, on see, et nii, vasaku käega ka. Nii. Pagan, see patarei on nii tühi. Ja. Ehk siis peedist pesumasina. Töötab küll. Ehk siis magnet ja lihtne mootor. Küll ma olen uhkenduva.